Hoş keldiñ, Ali! Qandan keldiñ? Tan. Sudaqtan, tap Sudaqtan keldiñ bizge, maşallah! Uzaq yol boldurğandırsıñ, e? Eyecanlanasıñ. Maşallah! Men belesem, şimdi seniñ bizge bir able yalıboy oyunı olacaq, e? Sudaqtan bir dülber oyun oynacañ. Biz bekleymiz, senden yahşı keyf kerek, tebessüm kerek ve atik oyun. Çoq sağ ol. Bekleymiz. Haberim bar ki, Sudaq tarafı, Sudaq iştirakçileri mıtlaqa başqalarından farqı bar ki, olarnıñ çoqça ziyade ana tilimizni bileler. Şimdiki bizim, bizim iştirakçimiz tilini yahşı bilemi? Doğrusını aytıñ amma. Tek tatarca qonuşuyıq. Mıtlaq Sudaq şivesinde. Ya, Sudaq şivesinde. Ay, maşallah. Dostlar, hanım aytqan kibi, keliñiz biz de sudaqlar kibi ana tilimizde daa ziyade qonuşayıq. Maşallah, Ali. Men nasıl aytqanım kibi, öyle de oldı. Pek atik, pek avle bir şeñ oyun oldı. Sen onı öz yaşına köre becerdiñ. Hatalarını aytmayım, çünki sen bir artistik tarafından yahşı oynadıñ, bu hatalarını saqladıñ azca. Amma kene de çalışmaq kerek, biz seniñ ekinci oyunı bekleymiz. Sağ ol. Ya sen bugün jüri azalarğa neni köstereceñ? Men jüri azalarğa ep küçümi kösterecem. Maşallah, ber beş, çapsanağa. Maşşalla, Ali, ne aytayım, pek atik bir oyun oldı. Ahay, nasıl da, o dağlar artından şimdi baqtıq, sanki Kavkazda, Kavkazda olduq. Nasıl deyim, hataları içün aytmaycam bir şey. Bu pek qıyın oyun. Seniñ yaşına baqqanda, elbette, bunda sert, qattı olmaq, areket olmaq kerek. Ve bu oyunnı oynağanda tabiatnı, çoqça tabiatnı köstermek kerek, harakter, yani Harakterini yahşı köstermek kerek. Areketleri, ebet, anda yapmaq mümkün, sert oynasın ayaqlarımız, qollarımız, amma harakter bunda, bu oyunda eñ esası, men bellesem. Onıñ içün sen anda 50% yaptıñ, mından 50% yaptıñ, bütün oldı 100%, çoq sağ ol, yahşı bir oyun oldı, biz baqtıq, quvandıq. Çoq sağ ol.